O, akakit ke yan. Medyu maranun keng migising para munta king kubu. O, neng it snow pala, tuki ya mu naman. Neng kagulu ing asu ngeni, bisa yang bisang tutuki kekami, andiyan no kami munta. Ang kay Mochi, excited ya din ken. Kahit medyu sleepy ya pa. O ita, umpisan ta ning aldo kening marangle. O ita, excited la kanu reng adua. Reng aduang tatang ampong inda nang Mochi. Uy, tsa, atin ya pang mais pala i mother kabang pakaili-kaili at mimisip na nung pwedeng gawan king kubu kabang maglakad ke pala, ken mipagkwentuan na mu rin. Nung ning managkat mag-swimming, sobra naman kasi kapali ne. Wa pin pala, ya pin ing Ground Zero Racetrack ini, at uy, tsa, ing bale mi, tsaka ke malapit, Ima's Home for the Children, sobra katahimikan ken talagang damdaman mu la ring anak ning mamialung at pagmamasalo. Maglakad ko keni, ana talagang kapresko ing hangin, o ning pangaras ning alas 12, tiktak nang kapali, balamu atsu ka king disyerto. Ya pin na pala ing lalakaran mi yan papunta kubu, uling bitbit neng daddy i baby Mochi, aku na pa ing mag-video keni. At ang kai, medyu atin ditak chika kabang papalapit na keng kubu, tsaka mi ya lalawen ing sunset, este sunrise, sobrang kapali, inya siguru makanyan ya itsura ing aldo ken. Aning bilis no, balamu pane yang atin panagalan ning papunta keng kubu. O yan na pu i baby Mochi, pigalaw-galaw ning gamat no. Tambing mingikit i Lola Nelly ken at ito dako pang bagya. Mini mansion da i Lolo Api, sobra talagang kapresko keni neng abak maranun at neng sisilim pagbengi na. Masanting keni magpiknik at mag-tent. Marakal mu rin naman agawa kening kubu, kabang makalukluk ka, mimisip ka, magkape ka. Wait, atin palang aduang asu keni putut, ampo ing second putut. At ang kai pala aisipan kung kumang mulberry, sabi na kasing Lola Nelly nang karakal mulberry keni, tutu pin pala. Wait, bigla kung aisipan, pengwa ku la ring bubut este ring malulut pala. Wait, kinanwa na ku mu naman bayabas ken, balamu kakagli mu ne, charot. Nang karakal talaga pwedeng kuanan ken. Atin pa palang tanaman ning sagin ken, at ang kai nang karakal mitagan balag nang tatay karatang milabasang tanam, no. Siyempre, tamu palampasan kung nanung pwede ta talagang kuanan keni, ne. Ready na ka? Sabi ra pala, mekaukyat na ka ken mother, at ikwa mu pang mengagasgas bitis kanyan. Push mu yan. Ayan pala ing pinulot nang daddy niyang sabi ku, tipunan no pa keng bangko ding babaldug kung bunga ning tamarindo. Sobra no man kasi kayu mu, inya talagang minukyat ku. Kawareta pala di Lolo Api kabang igut-igutan ing kayang damulag. Aning buring lalawe kang baby Mochi ken. Mochi, medyu sleepy pa talaga. Gusto nang magulang mu yan, bebe. Tangkay, tinur na ke naman Lola Nelly ketang kubu nang Lolo Puloy, uling malapit ya mu ini keng kubu nang Lolo Api. Inya malagwa meng alakaran at ane palang kasanting kung pangmarangle mu, pwede ne. Kabang langut-langut ka ken mother, peparam ne palang Lola Nelly ing kayang pangmalakasang kopya. Siyempre, uling mapalit, dapat fresh tamu pa mu rin, di ba? Kabang enjoy ke ing sunrise ken, lawen mu naman mu ne, pidurut-durut ke pa ing camera. At ang kaya kakit ku la mipagkwentuhan la pala reni. O ito, tudya palang pasibayu baby Mochi kabang tatanawan ke ing malwalas a lugal keni marangle. Ay ba, karakal malasenas kening kubu na, dakal ya naman pala tanam la rang pandigang banda karin. Medyu mengapaburen ya mu pin, at ang kaya ita pala itang amanwa nang Lola Nelly swimming pool kening marangle. O, siyempre, DIY. Ang kai, pabalik na kami ken. Medyu itur da ko pang pasibayu-bayu ke muli. O, ita pala i Snow, anyang kapagal, mekipate ya kang putut. Ay, rugu naman, mekipate ya pa ne. Ang kai nang karakal mu naman yeru-yeru ken. Siyempre, o, ita i sister at reng aduang pamangkin. At ang kai, atsu na kami pala kening bale mi, miuli na kami. Wait, tamu sana a-enjoy ing kanakung vlog. Sana marakal pang tutuki. At ang kai, ita mu, bye!